Hnub no kuv coj nej los saib peb Hmoob txoj kev cai thaum ub lawv ntaus riam ntaus txuas na, nyob rau sab Xam Nwas sab Moos Eb Xeev Qhov na. Seb ua li hais cov laus ib txwm thaud lawv coj ntaus riam ntaus txuas yog ntaus li no na. Saib, yog ib qho ua li hais peb Hmoob txoj txuj ci ib txwm tsis tso tseg na. Ob rab roob rauj, nrog dej, dej ceem rab riam lawm, ntaus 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 tau ntawd ces coj los ceem no. Nqus hlawv, ces nqus lub tod, nqus hub sab ces nqus li no, hlawv riam ntaus riam. Theej ne, theej tas los? Ntaus riam, nyob toj siab ntaus riam ntaus li no. Ceem dej xwb, thaum ub cov mas lawv ceem tsis tsawb tab sis peb ceem dej. Hlau, hlau nyoos na, lawv cov nyob hoom poob es lawv cov hlau los ntaus tsis yog tab tsheb. Thaum ub mas lawv siv tab tsheb xwb, vim no lawv suav hlau nyoos. Tas ntag. Theej tas os. Rab koj kho no. Rau ceem. Tiav no, theej tas tiav no ib chim mam tuaj pib. Qhov no yog nyob Nas Xaib, sab Moos Xeev Qhov. Peb ntaus hlau. Tso saib, tsev nyob pem Nas Xaib, sab Xeev Qhov, zos Hmoob ces no, ntiaj teb, tab tom ntsuab xiab. Ntsuag ziab.